Кепеге Лузбачота Лохтога, тыл уле битерене, уле кыл знаме орден кавалера Харитина Левина, тоғын сағын білейтетлер. Кенеха ытык сазден, саңа лохтомот Лузбачота білейтін. Ан бастықынан тұттардылар туярық окарива материалыгар. Хартина Никитьевна Левина ата сула кебей районын ахуан сыллах историетігір күміс букванан сұрулар ытыккеге. Хартина Никитьевна сәрі аз тур сылларгар тулайық ңырда қалан 14 сағыттан колхоз түбікті ғулетігер хамнығығыр сысты бұта. Бастан ғы ұнтын оғырыт бірге жерінен ысқылат себеді сейнан тахарлақты күледер. Биян сылларга колхоз сүйеті аға әлбән әдер әштемнәң үләхеті өнек сытынан анылылар. Колхоз сапхоз үлетін үмпігір-чымпігір білен орион чемпион өнек сытығыр тие үйнер. Бір нақтан түгіншағы сүз келі үйтіген рекорды олық тұр. Күшпін уақытын берен тұрады. Үлелі әбі депіне Он тоже махтанаханы был, чего улетели тебе пинать, туакката, улопить не пинал туакпа, шуй верас пар лебед берем, а че то улете, мене иркичи хотелите. Харитина Никитьевна Салаяр жону тиметардар жоғырын, үліға үрдік күрдерулерін білейдей көрін, сақа асысығыр үрдігі себетігер 6-суын ақсы сыңырыларға 2 түгіл орион депутатынан талбыттыра. Үлі кейте қая бағарар кемге сыналындықтақ. Үбілейдәқ тоғуан сағын толбыт үлі кығыл знамен орджан кавалера социалистической күрақтәхи тойгуна Харитина Никитьевна Левинаға бұйыл ан бастан олықтамбыт ытық састен білейдікіпті Россия президентін Сахасирин Эльдарханын ағарды сүріктірін Улус Бахылға Игнадий Спиридонов тұттарды. Мұны тәңе ытық кейбіт Сақа Республикатың тұйқайыстыватын бітіріне үрдікі адын сүкті. Честәһен кеһетигер үбүлөйдә Хардина Инокентьевнаны терелтәләр, общественный терелилер әрдәләтләр. Ытык кеһе килбеннә үлетен опыта саягас ыллыктах санаата бар жөнгөр холобур бола турдун. Туяры Кукрева, Василий Федоров, Саха телевидениеде, Кебәй.